pokvarenom auto, da ga popravi. Jel to ovaj... Aha. Ja klikujem 38, on mi rekao na 53 je. Ko? Pa to je rekao. Ništa, eto vam banajte ako hoćete toga. Koga? Ajme, ti... To snimat. Prekidaš. Imaš li snimak? Ne. Nemoj, u stvari rekao da snim da ti imaš to. Rekli sad se. 53. 53. Mhm. Muammer Ferguson. Ja, nije li jesi usrao part? Hey, wake up. Šta si to uradio? Aha, aha.
Evo mene, ovdje sam. Jes to pospavao, ono djec. Ma nisam, pa išao se tuko sam i malim, jesam izudarao. U oči me gledaš opako, to mi prija. Joj, nije letali i peca. Jel PG ako stoji na krovu i obije auto? Ako stoji, Na krovu i obije auto, jest. jes. A da li znaš da li obija? Hej! Ti! Bio si bljen dosta, nemoj me više udarat. Zato. Igraj igricu. Pa evo igramo, što ti igra? Što s kola? Ja. Evo čekaj. Ja znam parkirat kola. Kako znaš? Da, jesi ti igrao u igricu, možda ko da igra? Nisam. Igramo. Ajde. Idem. Ne moram ti spati. Sjed tu. Vidi, Čestitam. imaš ovo. Odo rekao Ovo, na ovo. Kuzmića. Evo rekonajte mene kako je Oj, ovo kola. what the Ovo. fuck? Ajde, vezi. Oj, majko, šta radi? Oj, majko, šta uradi? Pazi, vidi gdje udari, jesi vidio? Otiću. Pusti sad to, pusti tu. Čekaj sad. Sad precni T. Ovo. Nije T, znaš šta je T? Ovo je T ovdje. Precni tu. Sad ovo ovdje. Čekaj, vidi šta si upisao. Sad ovo jednom, samo ako jednom, precni brzo, ovo ovdje. Ovo. Ja, ajde. Dosta. Sad precni ovo ovdje. Ovo. Ja, tu. F. I ovo ovdje V. Tako. Sad ovo opet i vozi, hajde. Pa kud ideš? Pa vidi kako voziš, oj, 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 vidiš i kako voziš, vidiš? Ja. Koč, polako, kočica, pusti, pusti to, pusti. Polako, Gdje je kočnica? ovo je kočica. Tu, hajde sad opet precni ono i vozi. Vozi sad ono, tu. Tako. Probila. Nisam smiješan. Stani sad. Idemo on. Napiši. Max se glupa kola. Mhm. Jes to ti bio?